saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ Wakana wa matukũ 20 ma mwei wa 7, mũsyaĩĩsya mwendwa watinda ata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Kalivũ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo, maũvoo ala ũmbanĩw'e na kũetewe kwaku nĩ Nyamasi wa Kĩtaka na ũla ũkũnengelelya mo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala twĩ namo nthĩnĩ wa mesa itũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na andũ ma mũsyĩ wa kĩla kĩmwana kĩnaathiwe nĩ volisi kwĩ ĩyoo kũya ngalĩkonĩ sya Wote menda ovisa ũla ũnamwathie ekĩwe mbĩnĩ. Kũu nake MCA wa Kalamba ayĩkĩwa mbĩnĩ aikonanw'a na kũthothea maandamano Emali. Ayumbe na maseneta ma Azimio measya maandamano kũvikĩa oyu mena ũunĩko, namo Kenya Kwanza maiweta kana nĩmaĩtye sama. Ene nthĩ kauntinĩ ya Masaku menda atongoi silikalĩnĩ makwatĩanĩe na ala ma ũlei nĩ kana kũmina maandamano. Na kaunti ya Kitui kũkũsĩĩa mũuo kwa mũthenya wa kelĩ, ĩndĩ atandĩthya measya kana maandamano nĩmethĩĩtwe na ũkũno mũnene kwoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Masi wa Kĩtaka, na ĩndĩ twĩambĩĩa maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Makueni, vala andũ ma mũsyĩ wa kĩmwana kĩla kĩnaathiwe na kĩsasi nĩ maovisa ma volisi kwa ĩsyĩtwa Peter Ngolanye, na kyavikĩa kwĩthĩwa kĩitiwa nĩ thayũ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo mũsyĩnĩ wa Wote, kavindanĩ kala kũmanaumbũũkasya ene nthĩ ala manatwaĩsye maandamano o ũndũ ũmwe na nguthu kĩvathũkany'o sya atetei ma aki sya ene nthĩ nĩmamyenda nzama ya kũsianĩa na mĩthũkũmĩle ya mĩvĩa ya volisi ya IPOA maĩkĩĩthye kana ovisa wa volisi ũla ũnũkũnanw'a na kĩko kĩĩ nũvikĩĩe kwĩthĩwa ayosewa matambya ma mĩao ekĩwe mbĩnĩ na kũvingũĩwa makoani kana mũsyĩ ũũ ũvikĩĩe kwĩthĩwa ũikwata aki. Nake MCA wa Makueni kana ma MCA ma Makueni matongoew'e nĩ mũnini wa spika Francis Mulwa nĩmaumanĩa kĩko kya kũawa kwa mwana ũũ, mayenda mĩao yose mũkondo wayo. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Ngũmwĩkaĩla inyw'ĩ mũndetheesye thĩna ũyũ w'onthe, kana wĩthĩe nĩnoona mbee. Nĩ ĩthe wa kĩmwana kĩla kĩnaathiwe na kĩsasi mũsyĩnĩ wa Wote, ũla wĩna kĩmeto ĩtina wa kwasya mwana maandamanonĩ. Na kĩla kĩw'o nĩ kana mwana wake ndanaĩ nthĩnĩ wa mũatĩanĩo wa maandamano aa, ĩndĩ kĩsasi kĩnamwĩthĩie avĩtĩte aendee na maũndũ make ma ũthoosya wa kĩw'ũ. Aa me mwamba na atetei ma aki sya mwene nthĩ makĩakany'a kendo 25 sya kũmũlilikana mwana woo, na menda ũtethyo mbee aki ĩkwatĩkane mũsikalĩ ũla ũnathukĩĩie kĩsasi kya kua thayũ wa mwana woo akomanw'e na mĩao, ĩngĩ makĩenda kũtetheew'a nthĩnĩ wa ĩseso ya mathiko ya mwana woo. Eĩ o mwana mũnini. Eĩ ona, anetha ona mũsyĩ o mũnini ũte anamba kwĩvanga. Ũu thĩna ũsu w'onthe nona wambalũkĩla. Nĩvo ngwĩtya ũsaitisi kuma vala mũĩ inyw'onthe mũndetheesye. Kazi yake ilikuwa nzuri kwangu, maanake nilikuwa namtegemea kwa ile kazi alikuwa anafanya. Kulingana na vile tumeaswa nikiwa na babake, tulimleta shule hapa nikiwa na babake. Sasa wakati alifanya hiyo shule akamaliza, sasa ndio akapata job hapa. Tulikuwa tunasaidiana huyu akiwa nyumbani. So mimi ninasema huyo kijana ndio alikuwa tegemeo ya huyu brother yangu. Juu brother yangu anakuanga na shida ya mwili na ameenda nyumbani, kazi akasimamisha. Yeye alikuwa anakaa huko juu hajisikii vizuri. Kwa hivyo kwangu naomba serikali na wale wako na roho ya kusaidia wajue maneno ya huyu brother yangu, maanake huyo sasa alikuwa anajiinua kama breadwinner wa hapo nyumbani. Atetei ma aki sya ene nthĩ Makueni matongoew'e nĩ Justus Mũtukũ nĩmevĩta kũatĩanĩa na ĩkoani yĩ kotinĩ nginya mũsyĩ ũũ ũkwate aki. You are using live bullets. And when you aim, when you fire a live bullet with an aim of killing people, that one is against the law. Sasa tunaomba hii familia isaidiwe iwezekanavyo, ndio wapate kuona mbele kama watu wengine. Tunaomba pia IPOA na other stakeholders who are in charge of monitoring the justice waingilie hii maneno. Ma MCA ma kaunti ya Makueni matongoew'e nĩ mũnini wa spika Francis Mulwa nĩmaumanĩa kĩko kĩĩ na kwenda silikalĩ ĩmanye kana yĩ na mwanya wa kũsũvĩa ene nthĩ yĩla mekũandamana, ĩndĩ ti kũmoaa. Naamini kama ule wa jana alikuwa tu anaendelea na shughuli zake za kuuza maji hapa mjini Wote, na akapigwa risasi ambao tunaelewa ilipiga ukuta ikakuja ikampiga, na ni kijana hakuwa kwa maandamano. Na pia tunasema maandamano ni haki ya kila mtu. We have a right to demonstrate and picket. Kwa hivyo tunaomba tu polisi wakuwe wana protect wale wanaandamana, lakini si kuja kuanza kuwafukuza. Ndasya kũandamana kwĩ katĩ wa katiba kaitũ kala kapĩtie, na andũ maĩlĩte kũandamana so long as maikwananga syĩndũ sya andũ. Lakini polisi sitũ sya Kenya vandũ kwa protect andũ, ikwetwe ũthi ikamekĩsya tear gas, ikalika kũu meũthũkũmĩa garages, ũkona mekya tear gas, andũ makasemba. Na ĩla andũ maprovokiwa, kũla meũthũkũma no nginya andũ makaumaala lelũnĩ nĩ kenda makũlye mekĩwe tear gas kyaũ. Kwoou polisi ikaeka kũthokoany'a andũ, andũ maandamana maandamano maseo, na ndwĩsa ĩw'a mũndũ ũũmĩie. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo Wote, kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ twĩ o nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni kwa ũkuvĩ nĩ kana nake mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, ĩngĩ MCA wa wodi ya Nzaũĩ Kĩlĩlĩ Kalamba Francis Mũtukũ kana Muso nĩwakwatwa nĩ maovisa ma volisi. Na ĩndĩ kũatĩanĩa na livoti kuma kwĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni Douglas Mbilu nĩ kana Muso akwata kĩsionĩ kana akwatĩiwe kĩsionĩ kya Kĩlĩlĩ vala wamba kũthakw'a kĩsesenĩ kya volisi kya Matilikũ, na ĩndĩ ĩtina athamĩw'a kĩsesenĩ kya volisi kya Emali, vala ũkũkonanw'a na maandamano kana kwĩthĩwa nothotheeie maandamano ala manakũsĩĩwe ngalĩkonĩ sya Emali kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Na ĩndĩ tũvikĩe kwĩthĩwa tũnengelelya livoti ĩsu o tũendee tũisonga na mbee. Tũkunĩkĩle maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, na ĩndĩ ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmavikĩe kwĩthĩwa namo maimyenda kana nĩmenda atongoi ala me silikalĩnĩ makwatĩanĩe na ala me ngalĩkonĩ ya ũlei na kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa kũmina maandamano ala maendee kwĩthĩwa maikũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Ene nthĩ aa meelesya kana kũtwaĩĩw'a kwa maandamano nĩkw'o kwĩ kwĩthĩwa kana nĩkw'o kĩtumi kĩnene kya ũkwati wa nthĩ ya Kenya kwĩthĩwa ũikũnĩka mũno na kũtia ene nthĩ thĩnanĩ wa kwova na kwaũa. Livoti ũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, Daniel Mwongela. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nũendee na ũkũlya atongoi ala me silikalĩnĩ na ala me ũkalĩkonĩ wa ũlei kũkwatĩanĩa na kũtwaĩĩsya syĩkalo syĩ mwanya sya kũneenanĩsya ũndũ meũmina maandamano ala methĩĩtwe mekw'o na ala maendee na kũthotheea kwanangwa kwa malĩ ya ene nthĩ. Nĩngwenda ũkũlya vethe na ũneenany'a between the presidency na ngalĩko ĩyo ya ũlei, nũndũ ngalĩko ya ũlei yĩ na aatĩĩi mayo, na nĩmekuwa me nza. Nĩkũlya vethe na ũneenany'a, na ũneenany'a ũla wĩvo ũyĩkĩa ũsũngĩo wa kũtw'a wa kũtheesya malĩu. Ketha nĩ ũvoo wa lĩu, mekĩe maũndũ ma production, na kĩineenewa na ũtheinĩ, nĩ kenda maũndũ aa maende, nũndũ andũ methĩw'a nĩ ũkya na kwĩthĩa mate represented. Na ndikũlya vethe na wĩtano wa kwĩw'ana, nũndũ andũ ala mataĩ kw'o ĩvinda ya itetũ, nĩtwonie ũndũ andũ makonanie, syana syavukw'a, andũ aima makwatwa, na andũ maũmĩa mũno. Na tũikwenda nthĩ yitũ yĩsovikĩa ta nthĩ ila ingĩ sya ũthi kwovow'a ũvoo wa kaũ. Ĩndĩ vethe na ũneenany'a, nĩ kana nthĩ yitũ ĩendee nesa. O na ũu wĩ o vo, nĩmendaa atongoi asu me silikalĩnĩ kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle, maiweta kana nĩvatonyeka maandamano aa makaendeea na ũtwaĩw'a ethĩwa ngalama ya mĩkalĩle ndĩtheew'a na mwene nthĩ wa ũkwati mũnini kũunĩka. Ũsũngĩo wa maandamano ano kana maandamano ano, nyie nĩngwona kana o ũndũ mekũendeea, ve subsidy ila inanenganawa nthĩnĩ wa mauta, nĩsyo mũsumbĩ ũkwĩsa ũtũnga ĩngĩ nĩ kana mauta matheeye. Ve ingĩ inanenganawa nthĩnĩ wa ano maseũva, kambuni ila iseũvasya mĩtu, nosyo ũkwĩsa ũtũnga ĩngĩ nĩ kana cost ya production yĩtheeye na mũtu ũitheea. Kĩu nokyo nyie ngwona maandamano ano meĩsa ũtuma mũsumbĩ nũkwĩsa ũmetĩkĩla na ayĩka ũu, na ayĩka ũu kana syĩndũ ithee. Partisan ĩla ĩneekĩtwe vo ya vethe na wĩw'any'e nĩ kenda kwĩthe na andũ kwĩw'ana nthĩnĩ wa serikali. I think that was the best route. Na route ĩsu nĩnavikie vandũ yenda ũsyaa matunda. Lakini thĩna ũla ũnalikile mũnene nĩ ayũmbe amwe wesethĩa metũmĩka nĩ ma ngalĩko ĩno, na angĩ nĩ maũw'o mathi ngalĩko ĩya. Yu wesethĩa maina kwĩw'ano, na those are their personal interests. Let them come together, ithyĩ nĩ kenda tũkwate haki ĩla yitũ. Pose andũ ala mate kũna thĩna wa kwĩtha me ngalĩko ĩĩ kana ĩya ĩngĩ. Na mayĩtha na wĩw'ano, na nthĩ yitũ nĩkũendeea nesa. Maandamano nĩmatwaĩwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, o wĩtano ũendee na kumw'a na atongoi ma siasa, ma kĩndĩni, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ wa ũneenany'a katĩ wa atongoi asu me silikalĩnĩ na ala me ũkalĩkonĩ wa ũlei. Nũndũ ona aketa mũtongoi witũ ta Akamba, makekala nthĩ kana aketa Raila Odinga, na syĩndũ iendeea na kũtheea, iendeea na kwambata, maandamano ano nĩ kũendeea. Nĩtũnoonie mũthenya ũla ũngĩ wa katatũ kũnaĩ na maandamano. Raila Odinga aĩ nyũmba kwake, ndaaumaalũka, lakini nĩkwaandamaniwe kũndũ kw'onthe. Kwaandamaniwe mpaka Eldoret, kũla mũsumbĩ umĩte. Kalonzo ndaĩ Masakũ, na Masakũ andũ nĩmaandamanie. Kwoou nĩngwona kana o nake ta asu meoka, syĩndũ ino nĩkwĩtha atatonya kwĩtha akwata solution ya maandamano. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Twĩ o nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ nĩ kana ũmĩĩsyo nĩ wa vata katĩ wa ene nthĩ ma Kenya ĩũlũ wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ kwĩthĩĩtwe na mĩatĩanĩo ya ngalĩko ya ũlei. Ũũ wĩ ũneeni wa ene nthĩ kuma Matũngũlũ na Kangundo kauntinĩ ya Masakũ na ala maendeea kũthing'ĩlĩĩla vata wa mũuo wa nthĩ ya Kenya na kũmenda ene nthĩ kwĩthĩwa mayĩvetangana na maũndũ ala matonya ũtũnga nthĩ ĩno na ĩtina. Maielesya kana ũmũ wa maũndũ ma kĩmĩkalĩle ũkũnĩkĩte mũno kana ũkũnĩte mũno kĩla mũndũ wa nthĩ ya Kenya, na vai vata ene nthĩ meyongeleele mũio wa kwananga malĩ na ĩvinda ĩseo, kana nĩ ĩvinda ĩseo ya ndongoi sya kanisa syose ĩvuso na kũkwatany'a na kũthengeesya ndongoi sya ũlei na ila sya silikalĩnĩ. Eka tũkwatĩanĩe nake Boni Mũtĩsya kuma ngalĩkonĩ sya Kangundo. Mĩthenya ĩsu kwĩthĩwe na kĩũyũ kingĩ na mĩatĩanĩo isionĩ kĩvathũkany'o, na yu vatialĩte mũthenya ũmwe nthĩnĩ wa mĩthenya ĩtatũ ĩla ĩvangĩthĩtw'e nĩ ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Ene nthĩ aya vamwe na atandĩthya maweta nĩmethĩĩtwe mavinyĩĩkĩte mũno, na ve vata ene nthĩ makethĩwa na ũmĩĩsyo na kũmantha nzĩa ila itonya ũmaetee vaita kana ũseo mũseo na kwĩvetana na mathĩna. Ĩkalai na mũuo. Na tũivoya o Ngai, ĩ ngewa ya maandamano, nyie ndiũ support. Lakini nĩasya mwene nthĩ kwa nũndũ ũvinyĩĩwe, tĩthe na ũmĩĩsyo. Nũndũ ona twasya ĩtĩandamana, vai vaita twĩona, mũno mũno ta kwananga syĩndũ sitũ. For example, ngalĩ ta ya mũtũi wakwa, nĩkima na ĩvia, ndiasya mũtu ũthee. Ĩ ngalĩ yavya yathela, lakini mũtu ndũnatheea syũsũ. Kwoou kĩla ngwenda ũtavya ene nthĩ maitũ, ithyĩ Ũkamba, tũikalete kwĩtĩkĩlana maandamano, na tasye Ngai nũkwĩka ta Ngai. Kwoou Ũkamba, nyie ta mũndũ, nyie ndinetĩkĩlana maandamano. Maweta kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũendee na kũtheea, na ethĩwa nũkũendeea na kwonza mbeange wĩthĩwa thĩna mũnene kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. O vala yaĩlĩte kwĩthĩwa na maũndũ ma kwĩyũkĩlya, ene nthĩ aingĩ maendee na ũkaya maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Economy yitũ yĩ nthĩ vyũ na ĩendee ĩthũkĩte vyũ. Aya, walilya andũ ala twĩmbũa tweteele vaa Tala, andũ ala tũkuaa na andũ ala metetwe ngalĩ. Nyie no inyie ngwosele ĩvia nĩkye ũla mũtũi wakwa. Na maũndũ no meseũva. Ĩla maũndũ meseũva, malĩ ĩla yaanangĩkie ndĩkatũngwa. Mũndũ ũla wakw'a ndakathayũũka. Kwoou kĩla ngwenda asya, tĩthei tĩ calm na tĩitheesya pressure. Nũndũ maisha mala mavikie, ithyĩ ta ene nthĩ twĩw'a tĩ avinyĩĩe. Nũndũ waisya yu ta mũtu, mũtu nũemie. Nũndũ maisha mala mavikie, ona mbemba tĩĩe mũũndanĩ ikathela. Nũndũ ona vayĩoneka kĩndũ kya ũthia. Nũndũ wa maisha mavandie, mũtu ndũwĩka vaa ndukanĩ. Ta mbau maandamano kana mawendi ma ateti amwe maweta kana ti kũlua kĩmena katĩ wa ene nthĩ na ateti, nĩ kwĩsũvana na thĩna mbeange ũla ũtonya kumana na mawaseo mathũku ma mĩatĩanĩo. Na tĩinasya nũndũ tene ma mũuo tĩ na wia. Na tĩinasya nũndũ maandamano iko tĩina support mũtongoi ũũ kana ũya. Twaleanaa maandamano, tĩenda mũuo. Na thĩna wĩ o vo, ti atĩ tũi na thĩna. Thĩna ĩũkaa, na ũyasya thĩna ũkathela. Kũu kĩneene kĩiminaa thĩna. Yĩla tweekĩa maandamano vaa Tala, twĩ o na thĩna, twongela thĩna ĩũlũ wa ũngĩ. Kwoou mbaitũ Akamba, tiekanai na maandamano, na tĩisyoka tĩkwatye maũndũ ala angĩ. Yu mwene nthĩ aendee na ũvinyĩĩka, maweta kana vata mũnene kwĩthĩwa na wĩw'ano katĩ wa ndongoi sya kĩũteti na silikalĩ. Mayenda kanisa ĩlikĩle mũno kwĩkĩĩthya kana ve na wĩw'ano na ũtongoi mũseo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. Na andũ maumĩte Ilovi maikũka na kũina wĩa. Kĩla kĩ vo, maandamano nĩmatũvinyĩĩte. No asya Tala ũndũ kũilyĩ, nduka mbingĩ nĩ mbungange, andũ nĩmeũkĩa maandamano. Kĩla tũkũlya silikalĩ nĩmew'ane. Mew'ane na ũvĩnzani nĩ kana maũndũ maendee ũndũ manaendee tene. Na ndikũlya atongoi ma kanisa, kanisa nĩtonya ũkyangĩa vandũ mũno. Nũndũ keka kanisa nĩwaneenie, mũsumbĩ etha ewie, na etha ewie kĩĩo kya Kenya. Nũndũ ĩla tũendee na ũvinyĩĩwa, tũendee na ũvinyĩĩwa, na twoona atongoi ma kanisa makaneena, maũndũ no methĩwa me kavaa. Kĩla kĩngĩ, maandamano aa nĩmaetie thĩna mwingĩ. Kũi mbesa, tũina kĩndũ, twĩthũkũma twĩkala vaa tũkesenũka twĩna kĩndũ. Kwoou nĩtũkũĩa silikalĩ methĩwe matonya kwĩw'ana. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twelekele kũya kaũntĩnĩ ya Mombasa, vala amwe ma aatĩĩi ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmeũtũla mũtĩ ngavana wa kaũntĩ ya Mombasa, Abdulswamad Nassir, kwa kĩla mekũweta kana ndethĩĩtwe ayĩyumĩlya nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya ngwatanĩo ya Azimio. Aa nĩmeũmũtũla mũtĩ kwa kũema kũatĩĩa mĩao ya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, o na kwĩthĩwa asakũiwe na tiketi ya kyama kana ya ngwatanĩo ya Azimio, maiweta kana mwaka wa ũsakũani wa 2027 ndwĩ vaasa na anenge ndaĩa kyama kyake. Livoti ĩla yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki wa maũvoo kuma kũya kaũntĩnĩ ya Mombasa, Angelina Mose. Aatĩĩi ma ngwatanĩo ya Azimio nĩmoonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ ĩtambya ya ngavana wa kaũntĩ ĩĩ ya Mombasa, Abdulswamad Nassir, ya kũlea kũvika mĩatĩanĩonĩ ĩĩ ya Azimio, kwa kĩla makũweta kana ũũ ti waĩlu nĩkwĩthĩwa asakũiwe e ngwatanĩonĩ ĩĩ na nĩwaĩlĩte kwonany'a ũmwe kavindanĩ kaa. Mheshimiwa Abdulswamad, kwanza, is not doing anything to propagate the agenda, national agenda za Azimio. Na Azimio ndio imemweka hapo kwa ofisi. Asifikiri alichaguliwa, is not better than Shabal. Pili, nataka kusema hivi, mimi mwenyewe nililala kwa ofisi. Kama uliniona ile nguo nilikuwa nimevaa, ndio nilikuwa nimevaa, shoes nilikuwa nimevaa Wednesday. Kwa sababu polisi walikuwa wamefunga Bangladesh, polisi wamefunga bridge pale ya Nyali na hii ya Kibarani. Wakifika unashukishwa, unaambiwa urudi kule umetoka. O na wĩ vo nĩmatũla mũtĩ ndongoi sya Azimio vaa Mombasa kwa kũlea kũvika maandamanonĩ aa, ĩndĩ kavindanĩ kala mavangĩte kũneena na andĩki ma maũvoo nĩmethĩĩtwe mayĩyumĩlya kwa wingĩ. Then nikwambie, wabunge hata wote pia wametudisappoint. We don't just do a press conference alafu unaenda unakaa chini. Saba Saba, I was at the forefront. Si kulijaa zaidi watu 1000 hapa. Mimi nilikuwa sikulala, napiga simu kila mahali, mobilize, mobilize. Hao wabunge wanakuja, saa ile maandamano imekuja, wanaongea na media alafu wanaenda zao. They are a letdown to agenda za Azimio. They are really a letdown. Tena nasema sasa, Abdulswamad, you are a letdown, na wabunge wako, you are a letdown. Agenda za Azimio ndo zinajenga Azimio. Wakati ya nomination mtakuja hapa mkidanganya baba ati tulikuwa tunafanya kazi. Na hakuna kazi mnafanya. How do we popularize Azimio kama hamkuji kwa barabara? How do we popularize agenda za Azimio na national agenda? Azimio is a government in waiting. They must show leadership. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib nĩwonekaa aimũtetea vanene Nassir kwa kũlea kũvika maandamanonĩ aa kuma kavindanĩ kala mambĩĩsw'e, kwa kĩla ũkũweta kana nũtonya ĩthĩwa aĩ mũkwatanu aimathũkũma ekali ma kaunti ya Mombasa. Ĩngĩ aiweta kana mĩatĩanĩo ĩĩ nĩneendeeaa o na atevo, ainengane ngelekany'o na kũlea kwoneka kwa mũtongoi woo Raila Odinga kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Hapa kwa sababu siku zote tumekuwa huko. Walikuwa wako wapi? Si ndio? Siku zote tumekuwa huko. Kwa hivyo mimi siwezi kujibu hiyo kitu. Na kitu moja ni kwa sababu wakijipanga, nazi ikiwa mbovu isisingizie, isiseme saa ni koroma. Kweli. Siku zote si twajipanga inakuwa successful. Pilipili Uswahili inakuwashia nini? Mbona si wamepanga na wao ingekuwa successful? Basi. Gavana haonekani. Gavana yuko? Kwa maandamano. Maandamano yapi? Hapana. Hiyo I can't comment. Gavana yuko, na gavana akiwa hakuonekana mahali fulani, ameshikana tu kwa shughuli zake, kwa sababu hata jana kulikuwa na maandamano, lakini baba hakuonekana. Ama ulimuona baba jana? Hukumuona jana. Kwa hivyo alikuwa na maandamano na maandamano yanafanyika. Kwa hivyo na gavana naye pia hakuonekana, lakini maandamano yalifanyika. O na wĩ vo, Oginga Randiki, na ũla nĩ mũtai mũnene wa isionĩ kwĩ Raila Odinga, nĩwumanĩa vanene ĩtambya ya volisi ya kũmũkwata mũsungi wa Raila Odinga, na ũla nĩ Maurice Ogeta, maiweta kana kũvikĩĩa yu ndesikĩe vala wĩ, vala waweta kana maĩvikĩĩa kwĩtĩkĩlana na kĩĩ ta Azimio. Since Maurice was abducted on his way to work, Maurice has not been released up to this time we are standing here. We are seeing a resurgence of violent dictatorship perpetrated by Mr. William Ruto. I would like to say this, that we are not going to accept. We are going to totally reject any element of dictatorship. We are not going to be subdued. We shall continue struggling for our right, whether he arrest all of us or not. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Angelina Musee ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethĩa twĩ na maũvoo angĩ kauta mesanĩ itũ, ndũkathi vaasa. Wa maũvoo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Naĩ fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyeũ ino nĩvingũe server yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba wĩva? Yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. No ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na mĩana? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Ndio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩsĩ ngunga sya Kĩsũla ila syĩ syĩmanĩ sya Kyũlũ? Ngunga ii syaseũvĩkie ĩtina wa kũlivũka kwa syĩma isu, kana kĩla twĩtaa volcanic eruption. Ngunga ii nitumĩte syĩma sya Kyũlũ simanyĩka nthĩ yonthe na atalii aingĩ kũtembea vo. Kũlika ngunganĩ isu kũikumĩla mũthya kwaĩle kũkua masaa 3 kana 4. Nũndũ ngunga ii syĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, nĩ waĩlu kũlika vo wĩ na mũndũ kuma mũvĩanĩ wa silikalĩ ũla ũsũvĩaa nyamũ isu. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Mazpoa nĩ yĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Yĩia yitũ ya Mazpoa nĩ yĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, ũla ĩngĩ nĩwe MCA wa ward ya Nzaũĩ Kalamba, Francis Mũtukũ, kana Mũso, nĩwakwatwa na ĩndĩ kwĩatĩanĩa na livoti kuma kwĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Douglas Mbilu. Mũso akwatĩiwe kĩsionĩ kya Kĩlĩlĩ, vala wamba kũthakw'a kĩsesenĩ kya volisi kya Matilikũ, na ĩndĩ ĩtina athamĩĩw'a kĩsesenĩ kya volisi kya Emali. Mũso akwatwa aikonanw'a na kwĩthĩwa anothotheeie maandamano ala manatwaiwe kwĩ mũthenyanĩ kana ala maendee kwĩthĩwa maitwaiwe mũsyĩnĩ wa Emali. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Kennedy Mũlinge. Nĩ visa wa katatũ ya viasala sokonĩ wa Emali ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni, wa katatũ ũla nĩ mũthenya wa mbee wa maandamano ala manavaniwe nĩ ngwatanĩo ya Azimio Oka. Vala ĩngĩ watandĩthya mũno aa ma mboka ala mateaa ũtee wa lelũ wa Mombasa kũthi Nairobi manavingie viasala isu mwendonĩ wa saa 4 sya kwakyanĩ. Maikĩa kũvithũkĩwa nĩ andamani na kũkwata wasyo na kya kelĩ kĩ andamani aa kwĩtha manaĩ manavinga lelũ ũũ wa Mombasa Road na kũtambaĩkya maũndũ ma ũkui. Ũla amwaitũ aa ma ivanda mekwatasya nũndũ mateaa bidhaa syoo andũ ma ngalĩ na mũno ma maloli ma mĩendo mĩasa. Wakana ũla wethĩwa wĩ mũthenya wa kelĩ wa maandamano aa ma ngwatanĩo ya Azimio Oka, viasala ii iamũkĩa kwĩtha syĩ mbingĩ itumi sya soko kũvingũa itiala kwĩtha no ila. Ĩndĩ ũvathũkany'o na kĩla kĩnakũũsiw'e wa katatũ kya lelũ wa Mombasa Road kũvingwa kwa mbee wa masaa 7, kĩĩ kyethĩwa kwa vakuvĩ ĩsaa 1 yĩ yoka katĩ wa mwendo wa saa 4 na saa 5. Ĩtina wa maovisa ma volisi ala mekwĩkĩka kwĩtha me ma GSU na mavikie sokonĩ ũũ wa Emali mũthenyanĩ wa ĩyoo, kũvalany'a andamani aa kwa kũtũmĩa nzeve sya kũtũĩkya methoi, kũtũmĩa ĩloli yĩĩ ya kwĩkya kĩw'ũ, no ĩngĩ kũmakwata amwe ma andamani na kũmanenga kĩtũvĩo. Ĩtambya ĩla yĩtũngĩĩe maũndũ ma ũkui lelũnĩ ũũ ta kawaida kwambĩĩsya mwendonĩ wa saa 5. Ĩndĩ kĩĩ kyatia maũndũ ma kĩsomo nthĩnĩ wa amwe ma masukulu mũsyĩnĩ wa Emali maminĩte kũtambaĩka ta sukulunĩ wa mũsingi wa Emali, vala amanyĩw'a malasimĩkie kũvetangwa sukulunĩ ũsu nĩ kana kũnenga ĩvuso kwa maovisa ma volisi kũpambana na andamani. Ĩtambya ĩla yĩatĩĩe kũkwatwa na kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa MCA wa wodi ya Nzaũĩ Kĩlĩlĩ Kalamba Francis Mũtukũ kana Mũso, ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Makueni, aikonany'a na kwĩthĩwa ethĩĩtwe aivangĩthya maandamano ala kyumwa kĩvĩtu manatiie kamwana ka ũkũũ wa myaka 18 kate na thayũ na andũ kauta mena maũmĩsye mai. Vala mbee wambie ũtwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Matilikũ mbee wa kũthamĩĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Emali, vala nake ovisaa ũmwe wa kĩsese kĩĩ kya Emali kwa ĩsyĩtwa Evans Otieno nake wĩkĩiwe mbĩnĩ kwakya kũu aikonany'a na kwĩtha ethĩĩtwe aivangĩthya maandamano aa. Nthĩnĩ wa OB ĩla yĩandĩkiwe ya ĩkoani yake, ovisaa ũũ aikonany'a na kwĩtha anonekie aivangĩthya tũtũndũ twa amũika ala manaandamana wa katatũ. Vala wakana ũũ wakwatwa na mĩsokoto 40 ya vangi ĩla ĩkũĩkĩĩka kwĩtha yĩ ya thĩi wa silingi 2000, maũvoo maiweta vangi ũũ ta wĩthĩĩtwe ũinengwa amũika ala mekũandamana. Mũmbunge wa Kibwezi West vala mũsyĩ wa Emali wĩthĩawa Mwengi Mũtuse aineena nĩwaweta ta vethĩĩtwe mũvango wa ngwatanĩo ya Azimio Oka kwananga mũuo sokonĩ wa Emali na kũvalany'a maũndũ ma ũkui sokonĩ ũla ũvathũkany'o na kwĩthwa ũkwatanĩtye mũsyĩ wa Nairobi na ũla wa Mombasa. Wĩthĩawa ũkwatanĩtye nthĩ ya Kenya na Tanzania kwĩsĩla mũvaka wa Namanga. Mũtuse aiweta aingĩ ma amũika ala methĩĩtwe maiandamana sokonĩ ũũ maũkĩta kũetwe na kũnengwa ndawa sya kũmila nĩ kana kũtoeesya maandamano aa ma kwananga malĩ. kwĩ ndongoi na sya kyama kya Wiper na ndongoi ingĩ ila syĩkumya andũ kwoo sikamaete malĩ na sikaumya mbesa sikanenge imwana sitũ ndawa sya kũlevya, vangi na ndawa ingĩ, nĩ kenda mavinge lelũ wa Mombasa Road. Na ta mũyumbe wa Kibwezi West, nenda kũumya onyo kalĩ kwa ndongoi isu, kana ithyĩ andũ ma Kibwezi na andũ me malĩ tũyĩtĩkĩla soko sitũ syenda kwanangwa, nũndũ vaita nĩw'o tũĩsaa. Andũ maitũ makũnaa vaita na andũ ala maĩsĩlĩte lelũ wa Mombasa Road. Na ethĩwa maandamano nĩ maseo, endai mũkekĩe maandamano taoni ila sya kwenyu, na mũyeka ũkua andũ menyu mĩkola na ing'endilĩ, mũisyoka kũsyũmbanĩsya taoni ya malĩ, nĩ kenda kwonekana andũ me malĩ ta mekwenda maandamano, maona andũ ũkuĩte kuma taoni syenyu. Endai mũkekĩe maandamano taoni syenyu, na mũyeka andũ me malĩ maendeesye na maũndũ moo. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Emali kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ kavindanĩ kaa, ngalĩko ya ũlei ĩtwaĩĩsye mĩatĩanĩo kwa mĩthenya ya kelĩ kĩsionĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ kana vaa nthĩ ya Kenya. Kaunti ya Kitui kwa mũthenya wa kelĩ nĩ kwa kũsĩĩwa ĩngĩ kwĩthĩwa kũte na mĩatĩanĩo o na vamwe kana o na ĩmwe, ĩndĩ maũndũ ma ũtandĩthya nĩmakũnĩkĩte vanene vala atandĩthya ma viasala kĩvathũkany'o syĩ vo sya ũkui, ene matuka na atandĩthya ala ma malĩ malĩ maweta kana ve na vata silikalĩ kũtwaĩĩsya ũneenany'a na ngalĩkonĩ ya ũlei kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle ĩla maweta ta yo yothotheete vanene kana yonzetye ũtandĩthya vaa nthĩ ya Kenya. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Onesmus Kyalo. Mũtongoi TV nĩyatambũka mũsyĩnĩ wa Kitui kũthũima ũndũ maũndũ ma ũtandĩthya mailye ĩtina wa ngalĩko ya ũlei kwĩkĩa mĩatĩanĩo ya mĩthenya ĩtatũ ya kũsukumĩa silikalĩ kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle. Twĩneena na amwe ma atandĩthya na akũni ma viasala kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaweta kana o na kwĩthĩa kaunti ya Kitui ĩtanesa ũkũsĩwa mĩatĩanĩo, imwe sya viasala nĩikwatĩte ũkũno kumana na ũnyivu wa atandĩthya vamwe na akua ngalĩko ya ũkui. Sasa ni vita imeingilia. Hataki hata, alikuwa hapa Kitui, alikuwa amesimama pale. Alikuwa amesimama pale, akaniambia atatusaidia. Sasa nahangaikia hapa. Aachilie pesa, tupate pesa. Sasa hii uwanja iko na shida sana. Haina pesa. Na sina hapa na sufuria moja. Watoto wangu wanafukuzwa kwa shule na hakuna pesa. Wheelbarrow yangu ilikuwa imeandikwa UDA, bottom up. Sasa nikafuta hiyo rangi juu niko na shida mimi. Mwaitũ na ũla ũkũnaa viasala wa ũthoosya mbemba wa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana silikalĩ ta yathanĩte kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle o ũndũ ũmwe na kũkwata mbau andũ ma ũkwati mũnini, na yu ĩiweta kĩĩ kĩinamba kwĩanĩa na enda silikalĩ ĩanĩsye mawatho mayo kwĩ ene nthĩ. Nimefuta jana, ndio nilikuwa nimepaka rangi ingine. Si ya mtu, ni yangu hii rangi. Sasa na promote nini? Sasa na promote Kenya yetu, na hii Kenya yetu iko na shida. Atandĩthya nĩmaweta viasala syoo nĩsiendee nesa, ĩndĩ kwĩna ũnyivu wa athooi na ĩngĩ kwĩthwa mena wia wa kũvithũkĩwa nĩ ala mekwĩsilya ta makwĩthwa mayenda kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Iyo, the morning hours, the tension was a bit high, nũndũ andũ manona maandamano ta kwĩthwa mekw'o, but by twasyo saa 5-nĩ, things went on well na andũ makũna viasala na twamina nesa wĩoo, twamũkĩa kyoko. We are doing business. I don't think we kama kuna issue nũndũ vengwa vengi waĩ navingwa, vingwa supermarket navingwa. Things are moving well. Maũndũ ma ũkui na mũno ngalĩ ila syendaa mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩikwatĩte ũkũno mĩthenya ĩsu vala mateleva meneena na kĩsese kĩĩ maweta kana kwĩna ũnyivu wa akua vala ngalĩ syoo ikũũngama kĩwanzanĩ kwa ĩvinda ĩasa, na ĩngĩ kwĩthĩa mena wia wa ngalĩ syoo kũvithũkĩwa nĩ ala maũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mavika mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kuma maandamano mambĩĩa ithyĩ twĩ na mathĩna kũndũ tũũthũkũmaa, na tilĩ mena ngalĩ ino tũũngamĩtye kũno na si wĩanĩ, na twĩ na mathĩna ta andũ. Kĩla ndonya kũkũlya Raila na Mister Ruto, mena nĩ makwatĩanĩe kenda twone kana maisha kana no maete kava. Ũndũ ithyĩ kwa ithyĩ ta wananchi twende na kũũmĩa. Andũ aingĩ mai wĩanĩ, twende na kũũmĩa, twasya kuma ĩso tũi wĩanĩ. Ĩngĩ nĩmamwenda Mũsumbĩ William Ruto vamwe na mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga matwaĩsye ũneenany'a na kũmantha ũsũngĩo wa kũtwaa na kũmina mĩatĩanĩo. Nĩ wakwa ndonya kũkũlya nĩ Mister Raila na Ruto mekale nthĩ ta andũ makwatĩanĩe nũndũ onthe nĩ atongoi. Na mbavu twĩsĩ kaĩndũ gake kesonga mbaka ĩndĩ, ithyĩ nĩtũkũũmĩa ta andũ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Naw'o mũvĩa wa African Sand Dam Foundation, ũla nĩ mũvĩa ũte wa kĩsilikalĩ, nĩũendeesye mĩlati ya kũkitana na thĩna na ũnyivu wa kĩw'ũ, na nũvikie kwĩthĩwa ũyaka matangi mbee wa 300 nthĩnĩ wa masukulu kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Andrew Musila, na ũla nĩ ovisa ũthũkũmaa mũvĩanĩ ũũ, nĩwaweta kana nĩmekũendeea kwaka matangi aa kauntinĩ ya Kitui kũthĩnĩkĩa thĩna wa kĩw'ũ masukulunĩ. Twĩkwatĩanĩe nake Lina Mũsangi. Oneena na kameme kaĩ, ovisa ũũ nĩwaweta kana mbikĩa yu shirika yĩĩ ta yakĩte matangi ma kĩw'ũ masukulunĩ ma kaunti syonthe sya Ũkambanĩ. Nĩwaweta kana matangi aa ta mena ũtonyi wa kũia kĩw'ũ mbee wa lita 1000, vala shirika yĩĩ yakaa matangi 40 kĩla mwaka masukulunĩ kĩvathũkany'o. Ũla ũtetheeasya schools kũmantha kĩw'ũ kaũndinĩ ya Kitui, Masakũ na Makueni. Kũvika ũmũnthĩ twakie sukulu matangi 300. Na matangi ala twakaa nĩ ma mavia, na twakaa matangi size wa 1000 kana mena capacity ya kũkuia kĩw'ũ lita 1004 ala twakĩte kuma sukulu. Matangi asu kwa mwaka twakaa matangi 40 sukulunĩ isu syĩ isionĩ isu. O ta ũu nĩwaweta kana ene nzĩ ala mavikĩaa ĩshirika yĩĩ na ũkũlyo wa kwakĩwa matangi aa kana mĩng'eto ndũanĩ ta mavikĩaa na kũtetheka na mĩradi ĩĩ, na mũno vaa kauntinĩ ya Kitui. Vata wa kũmantha kĩw'ũ, tũkatetheanĩsya namo tũkaka matangi. Matangi ala twakĩte kũvika yu, nĩasya nĩ matangi 300 na kĩndũ, na plan yitũ nĩ kĩla mwaka tũkakwa matangi 40 masukulunĩ. Na ũsu nĩ mũradi tũendee kũ-implement kana kwĩka kĩla myaka tũikũũngama. Community ila syoona vata wa kĩw'ũ, nũndũ community kana schools no nginya syone vata wa kĩw'ũ na iimantha nzĩa ya kwaka. Matũkũlya nĩtũkaa tũkamatetheanĩsya namo na partners ala angĩ tũũthũkũma namo tũkatetheesya kwaka matangi asu. Tũendee kũmantha mbesa sya kũendeea kwaka masukulu maingĩ. Twĩ na ndoto ya kana nĩtwongelanga matangi ala tũkwaka masukulu, na mũno kaũndinĩ ya Kitui, nũndũ nĩvo twene thĩna mũnene wa kĩw'ũ. Syana nĩ lasima ikue kĩw'ũ iithi sukulu, na kĩw'ũ mũkĩa mũsyĩ nakyo kũi kĩw'ũ nĩ kya ũmantha. Kwoou twĩ na wendi wa kwĩka matangi maingĩ, syana sithyũmũe kũkua kĩw'ũ iithi sukulu, na iyĩtha na ĩvinda ĩseo ya. Ona vata wa kĩw'ũ, nĩmo matũmanthaa. Then matũmantha kĩla kaũnti, twĩ na andũ meũthũkũma kaũntinĩ isu, mathengeanĩa na andũ ala maitũ meũthũkũma kaũnti isu, maitonya kwĩtha maneenany'a na moona vala vekwenda kũtetheew'a. Ithyĩ ta organization tũyũka tũmatetheesye. Twĩ na partnership na kaũnti ila tũũthũkũma. Mesĩle kwa ma ward admin, nĩmeũnewa direction ya ũndũ tũtonya ũkwatana. Kwa machifu ala me isionĩ isu nĩtũtonya kũtetheanĩsya kũthũkũma. Na maona ikundi ila pia tũtetheesye, mathi moona kĩla twĩkĩte, maneena nasyo, tũkatonya kũthengeanĩa, tũkathũkũma vamwe. Kũripotĩa vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nayo silikalĩ na ateti ma ũlei nĩmaanĩkĩte kũkony'a mũno vata wa maandamano ma ũlei ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa nthĩ nima. Ateti ma Azimio mevo, ayumbe na maseneta nĩmaweta maandamano ma ĩyoo na ala matwaĩw'a ũmũnthĩ nĩmethĩĩtwe na ũunĩko mũnene, ateo anyanya moo ma silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmathekeea maandamano ano maiweta kana nĩmavikĩie kwĩthĩwa maianangwa kana maivalanw'a nĩ volisi. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Benjamin Mwaka. Ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya nĩyaweta maandamano ala maendee vaa mũsyĩ Nairobi na isionĩ ingĩ kauta sya nthĩ yu nĩ mĩsukumano ya ene nthĩ na silikalĩ, ĩndĩ ti kĩndũ kya ateti ma Azimio. Wasya wa atongoi aa na ala nĩ ayumbe na maseneta na ala maneenea myakonĩ ya mbunge ũũka ĩvindanĩ yĩĩ mokũlyo maendee kumĩla kũkony'a ndongoi sya ngwatanĩo ĩĩ kwĩthĩwa itekwĩyumĩlya kĩwanzanĩ vala ona mũtongoi woo Raila Odinga ũteonekana. Baba is very safe and is alive and kicking. And when you see us here, you are seeing Baba. This is a people's movement. We are basically part of the people. When you see the people, you've seen us. When you see us, you've seen the people. Ateo, ayumbe na maseneta ma silikalĩ mbungenĩ meweta vaingwa kĩndũ kĩtawa maandamano kĩkũsĩĩwa ũmũnthĩ na ona ĩyoo nthĩ nima. maikathĩĩa volisi kwa kũkwata nzeve yalũma vyũ. 99.9% of the country is calm. Normal working conditions across the country. Demonstration hizi, maandamano yamefail. Yamefail kabisa. Kwa sababu hayakubeba matarajio na maoni ya Wakenya. This country survived economically during COVID lockdown, and it was 2 years of lockdown. We are urging the government, if it needs lockdown for another 2, 3, 4 days to deal with these people, let's do it. We are going to survive. Na mjue hivi nyinyi watu ya maandamano, jana ilikuwa salamu. Jana ilikuwa ile ya kuulizana mumeshindaje, mumeamkaje. Jana ilikuwa kuulizana salamu. Kama nyinyi ni wanaume, pangeni maandamano tena. Na kwa hivyo, rais, ukae kidete, huyu mzee angoje, 2027 haiko mbali sana, he can wait. Lakini kutoa fujo ati ndio aingizwe kwa serikali, rais wetu wa Kenya wanakataa. Kenyans have spoken loudly and clearly that they do not want violence. They do not want chaos. They have no business with anarchy. Ngwatanĩo ii ilĩ nĩsyaanĩkĩte vanene kũkony'a ũtheu na ũuu wa maandamano ano, vala kĩla ngalĩko ĩkwĩkũna kĩthũi ĩũlũ wa nũũ ũla we waĩle ũsikatwa kwa mavĩtyo ma kũlũnga kana kũvĩngĩĩsa kũendeea kwa maandamano ano. Mkiua Wakenya wote waishe, mtaongoza nani? Tukifa wote, mtaongoza nani? Mnafurahi vile watoto wetu na ndugu zetu na kila mtu wanauliwa, na nyinyi tunawaombea, na hali yenu itafika siku moja. The elections were done, and the president is there and his government, and we will not allow a coup to happen in Kenya. We are asking the ICC to take a keener interest in the Kenyan situation. In the Kenyan situation. Because what we are witnessing is basically crimes against humanity. This government cares about the citizen. It cares about the rights of citizens, the rights of children. It cares about the Kenyan citizen. I'm going to begin a process of recalling Winnie Odinga as a member of parliament for East Africa so that she can lead the maandamano from the front. Yes. I'm going to propose we recall Ken Kalonzo Jr. so that he leads maandamano in Ukambani from the front. We can no longer afford. Sisi watoto ya maskini hatutakubali tena kutumika na matajiri. Na kumanwa na syĩko mbingĩ ila syakũsĩwe kyumwa kĩvĩtu na ĩoo sya wanangĩko wa malĩ, o ũndũ ũmwe na wasya wa mathayũ kwĩ ũmũnthĩ, ateti aa ma ũlei mbungenĩ nĩmaweta silikalĩ nĩyũmbie ũtee katiba na yĩthũkũma na kĩthũi kũtongoesya mwene nthĩ. The events of the last days, the last few days, have demonstrated that indeed Kenya Kwanza has suspended the constitution. There is no constitution that has been suspended as at now. What we are doing is, let's allow courts to do their job. If you have not committed an offense as a leader or anybody else, or you are intending of committing an offense, then why are you worried? Ĩndĩ ona wĩ o vo, itho ya silikalĩ mbungenĩ yĩweta mwanya wĩvo wa ũneenany'a nzamanĩ ya bipartisan. Ĩvindanĩ yĩĩ, Azimio ĩvangĩte kũendeea na maandamano kwĩ ũnĩ na ona kyumwa kĩĩ kyũkĩte. There is still an opportunity for them to have an engagement that is within law, and this is what we told them. So if you are genuine, you take up that invite by His Excellency the President, you come to the table, as long as you do not include a power sharing engagement as part of the dialogue. We are proceeding, and as we said earlier on, at the end of day three tomorrow, we shall be giving the country further direction on the fourth wave. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Kansome maũtũmani elĩ, ve mũndũ wĩtawa Sylvester M Maluse aĩtye vai ũtethyo maandamano mekũete kũla kwĩ mwene nthĩ eka wasyo wa mathayũ na malĩ. Akamba tũekei maandamano vyũ. Na ĩndĩ ũsu nĩ ũmwe katĩ wa maũtũmani ala twĩ namo nthĩnĩ wa mesa itũ kwa oyu. Twamba ũsemba sokonĩ, tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ. Inengo. Kĩnengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Nĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩke. You, apart from passing way, you know, andũ angĩ still nũndũ naingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwaa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩe vau mbee alafu ĩka solo. Mbee tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthĩwa mbĩtĩsye kwota, nĩgetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka, nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ. Ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Kauntinĩ ya Masakũ nĩ ĩmwe wa kaunti ila ikwataa mbua ya katĩkatĩ wa milimita 500 na milimita 700. Mbũsĩ mbingĩ kauntinĩ ĩno ya Masakũ syĩmbũaa kĩw'ũ ĩvinda ya mbua, na mbingĩ syasyo syusũĩte mavia na kĩthangathĩ. Ta kĩlomita 6 kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, lelũnĩ wa kũthi Wote nũkwĩthĩana na ũsĩ wa Mwania. Ũsĩ wa Mwania nĩ ũmwe katĩ wa mbũsĩ ila ikwatĩkanaa kauntinĩ ya Masakũ, na wĩ na wendeesyo wa metho kana wĩ na mavia ala me kĩvathũkany'o mũno na mavia angĩ, na maumasya atalii nthĩ sya kũasa kũka ũmona. Kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ wa Mwania kĩtũmĩkĩte kũseũvya silanga wa Mwania. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ ngwatanĩo ya makundi ma kũtetheesya haki sya mwene nthĩ kũya kauntinĩ sya kĩsoanĩ nĩmaumanĩa vanene wasyo ũla ũendeewe kumana na maandamano o vamwe na ene nthĩ kũũmĩw'a na angĩ kwasya mathayũ moo. Maineena kauntinĩ ya Mombasa, makundi aa nĩmenda maovisa ma volisi maeke kũtũmĩa vinya kũvalany'a mĩatĩanĩo ĩĩ kwa kĩla mekũweta kana nĩmeũtuma ene nthĩ aingĩ maũmĩa, na ĩndĩ makundi aa ĩngĩ nĩmathing'ĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo ya Azimio na Kenya Kwanza kũtwaĩĩsya ũneenany'a nĩ kana kũmina ngusanĩsyo ila syendee kwĩthĩwa syĩkũsĩĩwa. Twĩkwatĩanĩe nake Angelina Muse. Kwĩanana na makundi aa nĩ kana andũ vakuvĩ 27 nĩmaĩtye mathayũ moo kuma yĩla mĩatĩanĩo ĩĩ yambĩĩsw'e vaa nthĩ ya Kenya, o vamwe na angĩ kũũmĩsw'a na kũkoma masivitalĩnĩ, vala andũ angĩ mbee wa 350 malivotiwa kwĩthĩwa mekĩiwe mbĩnĩ nĩ kumana na ũtũmĩi wa vinya kwĩ maovisaa ma volisi kavindanĩ kala makũkitana na ene nthĩ ala makũtwaĩsya maandamano aa. We also condemn the excessive use of force by police, where so far we have documented, or it has been reported widely, that at least 27 people have been killed and more others injured and in hospitals in various parts of the country. So far, we have also documented over 350 people who have been arrested, and to date, majority of those have not had their day in court. Makundi aa yu nĩmaweta kana vena vata wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei kũtwaĩsya ũneenany'a ũla waĩlĩte nĩ kana kũmina ngusanĩsyo syoo sya kĩũteti, kũsiĩĩa wasyo wa malĩ ya mwene nthĩ na ũla wĩthĩĩtwe wĩkũsĩĩwa kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ĩĩ. As Jumuiya ya Mashirika ya Pwani, we strongly condemn the violence that has been witnessed in the demonstrations, the looting of shops, including supermarkets, the destruction of property that has been witnessed in various parts of the country. Nĩmakũweta kana vena vata wa ngusanĩsyo ii kũvika mũthya, kwa kĩla makũweta kana vena nzĩa kĩvathũkany'o sya kũmina ivathũkany'o sya kĩũteti katĩ wa selikalĩ na ngalĩko ya ũlei, ta ũneenany'a ũũ na kũmantha ũndũ matonya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle vandũ va kũtwaĩsya maandamano, na ala makũweta kana nĩmaendee na kũmũũmĩsya mwene nthĩ vanene. Na tunaomba na kuwasihi viongozi hawa mabepari wawili ambao wako hapo juu, ambao hawawezi kuketi chini katika meza wakaongea kama watu wazima, wakae watafakari kwamba fahali wawili wanapopigana, zinazoumia ni nyasi, na nyasi kuu ambazo zinazoumia hapa ni za wanawake na watoto. Kwa hivyo hatutakubali kuendelea kuona wanawake wakipoteza maisha yao, wakiumizwa. Vile vile pia pindi wanaume wanapoumizwa, ambao wanaathirika zaidi pia ni wanawake majumbani. Sisi tuna imani kwamba ni ukweli gharama ya maisha iko juu, ni ukweli kwamba lazima tutafute njia za kutatua hii shida, na tunasema kwamba lazima ule utatuzi wa hiyo shida uweze kuwaingiza wengine. Sisi kama Jumuiya ya Mashirika ya Pwani tuko tayari kuandaa vikao, lakini lazima tuwapate rais pamoja na kiongozi wa upinzani wakae chini kwenye meza moja. Jambo la kuona wale wafuasi sugu ndio wanaopelekwa katika mazungumzo, hilo halitatatua shida tulionayo sisi kama Kenya. Kavindanĩ kau, makundi aa nĩmaumanĩa vanene ĩtambya ya maovisaa ma volisi ya kũmanyamasya andĩki ma maũvoo, o vamwe na maovisaa ma makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ, vala maumanĩa vanene kĩko kĩla kĩnatwaiwe ngalĩko sya Nyanza, vala maovisaa ma volisi manaanangie maovisi ma ĩkundi yĩmwe ya kũtetea haki sya mwene nthĩ kavindanĩ ka maandamano. Sisi kama watetezi wa haki za binadamu tuna condemn na Tunakataa serikali kutumia rasilimali zao kuweza kuvamia kituo cha utetezi wa haki za jamii, Justice Center, iliyoko Nyando, na vile vile kutumia rasilimali zao kuweza kugandamiza watetezi wanahabari, kama yule mwanahabari ameweza kushikwa wa African Uncensored, na vile vile kile kituo cha social justice cha Nyando kimeweza kuvamiwa na polisi. Kwa hilo, hilo ni jambo ambalo sisi kama wanaharakati tunalikemea na tunasema tunaliangazia vilivyo, na baada ya haya maandamano tutaweza kuchukua hatua zifaazo. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mbee wa amanyĩw'a 300 kuma wodinĩ ya Matu nĩmatetheka na basarĩ kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku. Ĩseso yĩla yatwaĩw'a nĩ MCA wa wodi ĩno ya Matu, Judas Mbili Ndawa, nĩ ĩseso yĩla yatwaĩw'a nza, kana nza wa maovisi ma MCA sokonĩ wa Matu, na vala alimũ anene ma masukulu ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ maelesya ũndũ ngalama ya mĩkalĩle masukulunĩ yĩthĩĩtwe yĩ ngito kumana na kwambata kwa mathooa ma malĩu, na kwĩtha asyai aingĩ methĩĩtwe makĩemelelwa nĩ kũĩva fees, na vala matũnga mũvea kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩ kwondũ wa basarĩ ila syĩthĩĩtwe itetheesya amanyĩw'a. Mbili Ndawa aineena kyathĩnĩ kĩu ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ ma Matu kwĩvetangana na mĩatĩanĩo ĩla ĩtwaiwe nĩ ngalĩkonĩ ya ũlei ya Azimio One Kenya, aiweta ta yĩetete wasyo mwingĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mũsaũ. Nĩ ũtanu kwa amwe ma asyai na amanyĩw'a masukulunĩ kĩvathũkany'o ma sekondalĩ wandinĩ ya Matu. Ũũ nĩ ĩtina wa kũtetheka na basarĩ sya kĩmanza kya silingi 900,000 kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku, na vala amanyĩw'a ala mavikĩĩa na ũtetheka kĩla ũmwe kũkwata silingi 3,000. Yu twĩnengane ĩngĩ syana maana meana? Maana meana? Atatũ. Kĩla kamwe ngili siana? Eh? Na isu syo simple calculation. Eh? Simple calculation, 3,000 times 300, isu ti 900,000? Tiw'o? Ĩ, nala nĩendie. Nethĩa sya kĩandĩkĩtwe kuna me. Na yu nenu no thiĩ, no ya, no ya, no ya. No mũmbongela kĩndũ, ne waeka tũkongele tũkili tũtiele wa 19. Ne kĩw'o andũ makwa no ngelo syana ingĩ. Tĩnengane mala meana? Mala meana? Mala atatũ. Ĩndũ nanenganie last time, about a month ago. Ve andũ tĩrakũnĩie simũ, ainyie tũyaamũkũnĩa. Nũndũ syeki syenyu iyaĩ kyaũ? Iyaĩ vo. Aa, andũ nanenganie syana 275. I'm very sure mwalimu uliona cheki. Mbingoni ĩkyaendie, vala wangĩ ĩkyaendie, sukulu syonthe ĩkyaendie. Tyo w'o? Twanenga nusu. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya ũnengani na ĩla yatwaiw'a nza ya maovisi ma MCA wandinĩ ya Matu, alimũ anene na ala mevikĩte nĩmaweta ngalama ya kũmanyĩlĩĩla amanyĩw'a masukulunĩ ta yĩthĩĩtwe yĩ ngito kumana na kwongeleka kwa thooa wa syĩndũ sya ũya. Mwako wĩ mũmũ mũno, tũyaaona mwako ũsu ever. Na lĩu nũvandie kũvĩtũka kĩasi. Tyo mwĩsĩ ũu? Mboso ndyaavika vala ĩvikĩte. Mbemba ndyaavika. We mũndũ ũla ũimĩte na ũnatethiw'e nĩ ngai syake syaseũva, ekĩta iketha. Lakini nake ũla syake sya, ĩu ũndũ ma principal ĩu. Nũndũ tũwĩte vu, tĩkesa ũkĩlya moko, tĩkamenwa na andũ ma nthĩ, timũkovea lĩu. O kavindanĩ kau, MCA Ndawa nĩwamakũlya ene nthĩ ma Matu kwĩvetangana na mĩatĩanĩo ĩla ĩtwaĩw'e nĩ ngalĩko ya ũlei Azimio kwa kĩla ũkũweta ta yĩetete wasyo kwa mwene nthĩ. Nĩ mwĩthukĩĩsye, there is a lot of noise in this country. Yo mwĩw'a? Eh? Mũthimano wa kyaũ? Wa vinya. Wa kyaũ? Wa vinya. Na andũ ala meũthimana vinya, mathimana, aa meũthimanĩa, andũ ala meũmĩa ningĩ. Tyo w'o? Andũ ala ma nthĩ nĩmeĩka ata? Inyuĩ kĩla kĩũkitĩ waĩ mũkĩsĩ? Nĩ mũkĩsĩ? Yu Ndawa enda ũnengane position ĩla yake. Ala mambĩw'aa. Ti sawa? Ona ala matambĩw'aa mambĩthukĩĩsya ũmũnthĩ. Sawa? Ndawa easya, vaa kwake Matu. Vaa kyaũnĩ? Vamwe na andũ ala ma Matu, nũndũ naneena wasya wa Matu wĩkata. Ũneena. Ithyĩ Matu tũienda kĩthoko. Tũienda kyaũ? Mũkomele katĩ nũkusasya mbua. Ngĩũkomele katĩ, vaa ve mũndũ na vaa ve ũngĩ. O wakusya ĩ, ndũe wakwĩkwa. Na ndũe wakusya wakwĩka. Na ithyĩ vatatĩlika kĩthokoonĩ. Ĩkala nesa. Nũndũ ĩla mĩmĩ wokĩla, wananga tũno katika runinga, kono ngalĩ syũvĩvw'a, Ũkona myaki ũkwati ũkethĩa andũ maithi wĩanĩ mĩka ũndũ w'onthe. Ĩla wananga kĩndũ kyene, actually wĩthaa wathi against God's law. Ngĩlipotia vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa ovisinĩ sya MCA wa ndĩni ya Matuu, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ ene nthĩ nĩmakũlw'a kũeka ũvitha andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya mĩsyĩnĩ, ĩndĩ kũmaumĩlya kũkwata ũtethyo, kĩsomo, o vamwe na ũtũĩka, na ĩngĩ kũmaandĩkĩthya nthĩnĩ wa mĩvĩa kana makundi ala matonya kũmatetheesya. Ũũ nĩ ũkũlyo kuma kwake mũnini wa Kivu wa kĩvalo kya Kĩtundunĩ, ĩla yĩ Kathiani, kaũntinĩ ya Masakũ, Patrick Mũtukũ, ũla weta kana ĩngĩ asyai nĩmavikĩĩaa kwĩthĩwa mayĩka mavĩtyo kwa kũvitha syana ila sisyaawa na mamutha me mwanya. Mũnini wa ũyũ wa Kivu o tau nĩwakũlya ene nthĩ ala mekalaa na andũ me na mamutha me mwanya mose matambya na kũmavikĩĩa kwĩthĩwa kana kwĩthĩwa maimatetheesya. Nĩtaweta andũ aa, silikalĩ nĩyaĩtye mayela ĩla maivithwa. Kĩla mũndũ nĩwaĩle umĩlya mũndũ ũla wĩ na thĩna wa mũthemba ũsu, kenda amanyĩkane, kenda amanthe ũndũ ũtonya kũtethya. O ĩngĩ nĩmaĩle ĩtha maiyĩyĩandĩkĩthya na mũvĩa wa andũ ala methaa na mamutha mathũku ma monzu, nũndũ no kwĩsĩla mũvĩanĩ ũsu matonya kũtetheka na matonya kũkwata services ila sya silikalĩ, nũndũ kwĩ maũseo maingĩ mũno methaa me ma andũ asu. Kĩngĩ, ala mavikya meka 18, o na me na mawonzu asu, nĩmaĩle kwosa ivandĩ, nũndũ nĩyo nzĩa ĩla ya mbee ya ũmanya kana nĩmaendendivawa nĩ silikalĩ ta ene nthĩ ma silikalĩ, kenda maũseo ala maatĩanĩaa na andũ ala me na mawonzu asu methe me ma vata. Na ĩndĩ ala methaa mayĩkala na andũ aa, nĩmaĩle ĩtha maimakatĩa kati sya NHIF, nũndũ nĩ sya vata mũno, asa mũno ĩla metha me na mathĩna ma kũwaa na mawito ma kũĩva mbilu sya masivitalĩ. Na ĩndĩ o na kyu kya NHIF, tũyathuthya andũ onthe methe mayĩyandĩkĩthya, nũndũ silikalĩ nĩkwete mũvĩa ũsu wa kwenda kũtethya andũ kwĩsĩla mũvĩanĩ ũsu wa NHIF. Andũ onthe ndyamathuthya meyĩandĩkĩthye ta memba ma NHIF na mayĩva ndĩva ila syĩvawa mũvĩanĩ ũsu. Nake Mũsumbĩ William Ruto easya kana nĩ kana nthĩ sya Africa siendee no mũvaka syambĩĩe kũeka kũkova na kũmina makoani kuma nthĩ sya nza. Na ĩndĩ aineena nthĩnĩ wa ũmbano wa 39 wa maũndũ makonetye ũtandĩthya na viasala mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruto nĩwathuthya nthĩ sya Africa syĩmanyĩsye kwĩyĩũngamĩa. Nĩ ũmbano ũla wĩvikĩtwe nĩ amwe ma maovisa kĩvathũkany'o kuma nthĩ syĩ kĩvathũkany'o yĩvo nthĩ ya Mauritius. It has become inescapably clear that adverse climatic events are actively threatening our hard-won development gains, including advances in providing public services like health, education, security, and investment in national infrastructure like transport and communication networks. We have to reposition ourselves. We have to reposition our continent in the context of the situation, the challenges that face the globe, and we have to reposition ourselves in the context of the assets that we have, renewable assets, being the continent with almost 65% of uncultivated arable land, being the continent that has the youngest human capital, and being the continent that has the greatest potential for greening growth. The Republic of Kenya was one of the visionary member states which nurtured and protected TDB in its beginnings as we were finding our feet to grow and transform into the award-winning autonomous financial institution that we are today. One that has transformed into a group and that now has assets of about $8.4 billion under management. We also have several subsidiaries today and a much wider geographic footprint that crisscrosses the entire continent, including West Africa and Central Africa. Na ĩndĩ mũthya nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyeekie wĩw'ano na kĩlavu kya Mombasa Golf Club ĩũlũ wa kwĩthĩwa na maũndũ ma kũkĩlya mathaũ ma golf ala mekwĩthĩwa iyambĩĩa kwĩ mũthyanĩ kana kwĩ mũthenyanĩ wa Wakatano, na ĩndĩ ĩkwatĩw'a kwĩthĩwa ĩitwaĩw'a kwa kĩlungu kya mĩthenya ĩtatũ. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwatambania nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Maũvoo angĩ ta nĩngwĩthĩwa ndiũnengelelya ĩngĩ vaya mwendonĩ wa saa 3:30. Ĩndĩ kwa oyu ti wa nesa, nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, nĩ nake Sharon Ndinda, ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ũkwangwa nĩ kĩndũ kyumanasya nthĩ na miwa ya